Hinkhe bai bwswk nokbai tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hinkhe bai bwswk nok puilano video no thumbnail tei title nugwino kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha tini video bo hai wngno. Hinkhe bai bwswk nok bagwi tini bo haino hai belai kheno koktwma kaham eba haino hai good news kaham haino hai nok bagwi nai twi phaijak. Hinkhe bai bwswk nok puilano video ni mangpili no nugwi bo kaham khe siwi mankha eba kaham khe buji mankha tini video bo hai wngno. Hinkhe bai bwswk tini video bo hai se tam nai mane bai bwswk haino hai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai chini Tiprasa kwrwi borok rokni kami thangwi nai haino hai chini Tiprasa kwrwi borok rokno haino hai bazar kwtal eba mwkhwtwng thaikwthwng phalnok khlai rwna hinwi sakha tei amoni yagulo bo kwbangma podre pod rwngnok kotor kotor rok bo tangwi rwnani hinwi sakha chini Sir Biswajit Debbarma. Tei aboni yagulo belai kheno chini kwrwija borok Tiprasa rok belai kheno hamjak laikha, tamni hwnba obo hai khe haino hai chini Sir Biswajit Debbarma bono borokno obo hai khe phalnok eba mwkhwtwng thaikwthwngni bazar kwtalo khlai rwnani hinwi sakha. Hinkhe bai bwswk nok mangpili nugwi bo siwi mankha. Phari hinkhe bai bwswk chwng bini kok saya hui haino chwng chini Sir Biswajit tamni hinwi sai khna rwkha chini Tiprasa lukurokno chwng bini khukni bisingtwi eba mangpili bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Tei amoni yagulo bo chini naithok Tiprasa kwrwi borok rok chini Sir Biswajit Debbarma no borok tamo hinwi sakha chwng amo bong bisingni khukni bisingtwi bo chwng kisa kaham khe slai slai khe buji nalaina. Hinkhe bai bwswk no kisa kaham khe naitongdi tini no mangpili no. Hinkhe chwng o je budget, chini je budget khaimani, 2025-26, 2604 crore chini je 1 year ni budget. Hinkhe bwskang salo chwng teibo budget kaham budget tunai. First stage o chwng tabuk oro 100 o city ni bagwi recruit khaijaknai commissioner, additional commissioner, chini oro city development corporation ni bagwi additional commissioner chwng recruit khainai, additional CEO, CEO to chini state ni tongo, additional CEO, chief executive officer oro recruit khaijaknai. Hinkhe aboni pore bo chini HR, human resource management, HR oro recruit khaijaknai. Hinkhe aboni bagwi MHRD jara khlaijak norok North Tripura ni imangni haping chini Tiprasa Hamkrai Habanok North District ni headquarter o norok phaiwi interview riphai mano. April 1 tarik ni simi oro office tongnai. Oro norok nokni biodata, CV oro norok joma ri mano. Norok Delhi, Mumbai, Bangalore, Kolkata je baire tongnai chini Tiprasa rok nok aro tongtwi bo through mail chini Baithangni Sal Foundation eba Imangni Haping ni je mail o norok nokni CV rohorwi mano. Additional CEO ni bagwi 5 year experience nangnai, governmental experience. Hinkhe abo nini UGC tei nini Union Public Service Commission ni je guideline bai bongno je basic salary je package abo hai kheno rijaknai. Tamo khe 6 to 9 month probational je provisional period o chwng bongno salary riya, only honorarium chwng rijaknai. Hinkhe nini HR ni bagwi chwng minimum MBA tei BBA khaijak chwrairok, economy and finance, hinkhe M.Com, accountant, amorok economics, accountant subject najak rok nok apply khai mano. Tei fresh candidate rokni bagwi bo chwng kaisa buko narakha, provision narakha, jara kwtal pass out wngnai borok bo training basis o samung khlaiwi 1 year training basis provisional period complete khaimani pore borok oro habwi mannai. Abo khe additional CEO ni post tei HR post. Aboni pore bo chini deputy director tongnai, district deputy director, hinkhe district administration officer ni bagwi chwng 10 year experience chwng nangnai, 10 year PCS, IAS bureaucrats jara tabuk khai tongnai, borok direct oro chini Imangni Haping City Development Corporation project o norok alignment wngwi mano. Tei norok oro chini oro apply khai mano, norok oro uboni bagwi, o project director ni bagwi. Aboni bagwi minimum 5 to 10 year civil service ni experience tongna nangnai, SDM, TCS abo hai position o minimum 5 year jebo samung khaijak wngna nangnai, eba kunu kaisa company, industry, abo hai kwbangma project rogo director post o 5 year samung khaijak borok bo apply khai mannai. Hwnkhe oboni bagwi sudu ST ya, sara India ni borok apply khaimanai director, project director ni post ni bagwi. Tamo khai ST rokni bagwi relaxation tongnai, je jaga 5 year o 1 year chini borokni bagwi. Tamo khai chwng totally 100% roster maintain khlaiwi chwng chini borokno 100% chini borokno chwng chakri rwnai. Koyekta post chwng baireni Japan, tabuk chini China ni tongo khoroksa, hinkhe chini oro tabuk CEO khoroksa tongo Imangni Hapingo, bo wngkha Nagaland ni Additional Defense Secretary India ni, bo aro resign khai chini oro join khai phai koyek din ni bisingo no. Hinkhe aboni bagwi chwng Japan, Korea rokni borok rokno chwng oro recruit khlainai chini city dakti dakti develop wngnani bagwi. Tabuk initial stage, twrwk twrwk chwng oro ha warnani tei oroni borokni mentality, uansukmung tei borokni je habitation, habit, daily chamung nungmung tei je sanitation, bo twi nwngnai, bahai khe a twi rokno use khainai, aborokno chwng puila guide ma khlaio. Hwnkhe chwng hothat sa project khai ri rikha hwnkhe oroni Tiprasa rok, Bru, Tripura jat rok tola kwlwgwi thanai. Jemon tabuk tini dino je wanjwi rok Tripura habwi Tiprasa rok juta tola kwlwgwi thama hai. Hwnkhe aboni bagwino oroni local no se puila chwng first priority, aboni bagwino twrwk twrwk khai toktwi, toktwi no jotno khai twi dul ma hai khe chini borok kwlwi kwlwi siya. Oroni je chini borok rokno, borokno twrwk twrwk bongni uansukmung, mentality tei je bongno twrwk twrwk elevate khlai chwng ma thangnai. Hwnkhe aboni chini 2032 ni bising chini Imangni Haping city complete khaijaknai. Initial o chwng 15,000 crore chwng oro motamuti chini 1.5 billion chwng oro invest khainai. Hwnkhe norok jotono 5000 chwng kwbangma nini recruit khainai, nini doc kwrwng, nini coding kwrwng, tei nini IT expert, media expert, hwnkhe chwng oro media house dakti dakti no Imangni Haping district ni press club chwng dakti no chengwi rinai. Hwnkhe press club rokno chwng Government of India ni bwkhaktwi, Ministry of Broadcasting and Communication ni bwkhaktwi bongno chwng tender basis eba bongni I card, bongni safety protection, bibhinno jaga borok bahai khe sujog subida mannani, jehetu bongni democracy ni fourth pillar hinwi hinjakmani, chwng borokno bo twrwk twrwk khainai. Hwnkhe orientation program media rokni bagwi, jate borokni content, je content je borokni bagwi je awareness, good Samaritan, society ni bagwi je good Samaritan, kaham awaimungno borok kaham khai swimanani bagwi, saimanani bagwi bongno orientation program dakti dakti no khainai je April ni first week o. Joto media house, not Imangni Haping district ni je borok rok tongnai, norok media samung khlaina muchungnai borok rok eba samung khlai tongo, norokni abo proper jeta documentation, proper creation, proper bongni je guideline follow khlai activity khlai maya rok, norok jotono phaidi, apply khaidi chini nini Ministry of Broadcasting and Communication chini department tongo, borok bai nwng communication khaidi, CEO, aboni CEO tongo Mister Twithar Debbarma, bo bini oro norok apply khaimano, erpore hwnkhe expert rok norokno chini oro nongno train khlainai. Abo hai. Hwnkhe aboni ulo, aboni ulo chwng chini labour department hoito chwng oro recruit khaijaknai. Kwbangma bekar engineer rok, engineer paijak, graduate paijak, chwng teacher rokni bagwi chwng pasta school o side o Kanchanpur jora tei Kanchanpur ni ayang o tei pasta 10ta school, high secondary school, Baithangni Sal National Academy hinwi chwng establish khai tongo, already process o choli tongo, within 2026 ni bagwi complete wngnai. Chwng abo totally CBSE pattern plus totally abo chini je idea and knowledge, tribal knowledge, Tiprasani knowledge twiwi o school rok establish khaijaknai. Chwng tini porikha hinkhe Rabindranath Thakur, Netaji Subhash Chandra Bosu, eba nini o Delhi ni Lal Kila, Shah Jahan chwngno twi pori. Chini history chwng ma poriya, tamo khe abo kaisa chwng abono kaisa dominant khaijak, chwng bui bai dominant khaijak, chwng sekjak kha chini heritage and culture. Chini oro je manthogo Gandrwi, Muitu, Orai, Khokleng, obo chini syllabus o include wngnai. Chini je indigenous knowledge tei chini chamung tei chini heritage tamo chwng obono chini syllabus o include wngkha hwnkhe chini cherairok easily borok saiman thanai mo khe muitu, mo khokleng, mo segun buphang, mo mwtwi chini hakung hatai o mwtwi manthogo. Tei chini Bru rokni panji tam tamo tong, Tiprasa panji tam tamo tong, chini je 19 tribes, bo jatini uansukmung kokthairok bobo hai, borokni je naharmung bobo hai, borokni social practice, tei bongni je customary law bobo hai, aborok chwng chini syllabus o chwng inclusion khaijaknai. Tei chini itihas, chini history, chini je 10,000 year je chwng oro empire khai tongmani, rules khlai tongmani, o je Himalayan area, Tripura area je kingdom khlai tongmani, aborokno chwng chini syllabus o include khaijaknai. Aboni bagwino chini syllabus, chini pattern bwskang salo belai kheno develop, tinini modern age o belai kheno kaham wngnai. Hwnkhe aboni bagwi joto Tiprasa rok chini school o dakti dakti kwrwngdi school o, tei norok interview rimano April 1 tarikh ni simi. Oro chwng 10 ta school ni bagwi recruit khaijaknai, minimum 5000 teacher no chwng recruit khlainai. Hwnkhe aboni ulo chini tei samung khainairokni bagwi bill tongo, jara Delhi, Mangalore, Mumbai bibhinno jaga chini bororok bekar Tripura hao samung maya, jaga kwrwi, samung tangsana jaga kwrwi, borok ano December, November ni bising communication khainani try khaikha, tamo khe ang belai busy ni bagwi borok ang bai communication wngwi maya. Hwnkhe norok tabuk chini department khulogwi rijakha, 100 ta department run khlai rijakha, 100 ta department norokni je samung, nokni je talent, labour department o norok kebo restaurant, hotel kwrwng phaidi, kebo norok hotel rogo tongna, hotel kotor kotor rok tongna, five star, three star hotel rogo tongna, front desk office, reception, HR, floor manager, amtwi rogo tongna norok bo phaibaidi. Chwng chini project o norokno phwnangnai, chini samungo norokno phwnangnai, chini sara Tripura o no chini samung choli tongo, even North East level o bo chini samung tongo. Hwnkhe norok phaibaidi, uanana kwrwi, chwng chini Tripura hano chwng rule khainai, mo chini ha, chwngno rule khainai, chwngno twi dulnai, chwngno chwng, chwng bai chwng, chwng oro sustainability tei chini economy no chwng empower khai tisana nangnai. Kebo phatar thanani kunu samung kwrwi, chwng belai kheno uansuk tai chini future no, chwng belai kheno bui bai mwnwijago. Chini Tripura ha omo hai bui bai sudu bengaijaknani sara chini samung kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi norok joto Delhi, Mumbai, Chennai, Bangalore o thangwi kosto wngwi tongnai. Bui bai discrimination khaijago. Chwng Delhi tongphuru nukha, chini bwrwi bwsa naithok naithok mokol chepui chepui ni bagwi chingki mingki rok hinjakha. Abo ani sak baithang nukha. Chwngno bo sob somoi Nepali. Why no chwng ano you are treat such like of Nepali, ang swngkha salsa. Hwnkhe ulo salsa London o bo ang Nepali, Nepali hinjakha, Nepali hinwi tamo Nepali? Ang last o answer mankha, Nepali is every corner, world ni every corner o Nepali tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng omo hai khe bui bai discrimination khaijago. Aboni bagwino jotono state o phaibaidi joto Tiprasa rok kwrwngdi Baithangni Sal Foundation. Chwng dakti dakti no Government of Tiprasa hinwi declare rinai 2026 ni bisingo no chwng totally government run khainai, Tiprasa government. Hwnkhe amo hai khe jara cement factory, cement ni kam khainai, building ni kam khainai rwngnai, ba buphang waphang tanai chanai, mwkhwtwng thaikhe kholoi chanai, samung maya wngwi tongnai, burichwk bura machaya manwngya wng tongnai, dungur besero tongnai, joto borok, joto society ni borok chwng bai dakti dakti no kwrwngdi. Tei chini department chwng dakti dakti no chwng full fledged operation khlainani thangwi tongo. Tini swk jora chwng chini operation only 4 months iko. Rest 8 months chini yago tongkho, rest 8 month o chwng state no pura entire out of the state entire chwng fully operation khaijaknai. Tei 2026 ni bising government chwng declare khainai. Hwnkhe obono wngthong tinini je chini 15,000 crore ni je budget ni imang ni haping City Development Corporation khwnani simi chwng bazar chengwi rikha oro. Khwna norok wholesale khlainai, manwi thai, mwkhwtwng thaikhe phalnai, Agartala, Delhi, Mumbai, jekunu jagani ri rok, juta rok, jekunu manwi phalnai khe chwng oro bongno jaga rinai, norok oro phalwi mano. Hwnkhe painai borok rok chini North district ni important, North district ni borok rok tei baksa tourist kwtal Tripura hani joto borok rok oro phai naiphai mano o Imangni Haping city no. Belai kheno naithok, Imangni Haping mane kaisa dreamland. Kaisa dreamland obo. Hinkhe oro phaidi obo hai kheno chwng obono develop khaijaknai. Kaisa nwng oro phaikha hinkhe imango kwmai tongma hai kheno nuknai chwng gairing no oro decorate khainai, modern decorate khainai, gairing ni bisingo no nini bathtub tongwi AC, modern oro family tongnani, oroni chanani bebak modernize khaijaknai. Hinkhe aboni bagwi no koyo, o area tongnai joto lukurokno koyo, oro bazar chaphainani pun, musuk, tok, wak bebak oro phalpai mano, mangso phalpai mano, asta kwragwi phalpai mano, wholesale khlai mano, paiphai mano, norok oro wholesale bo pai tlang hambai mano. Jotono Tripura hani joto lukurokno sak kaham tongnani, kaham kwrwng tongnani tei Tiprasarok oroi poroi wngya karwi, hamya chayano khunjuo nahaiyaui chini bwskang tei thinang bwskangno chwng uansugwi chwng thansa khai Tiprasa hapang khanani bwkhak twi joto kaham uansugwi chwng yapri ma rinai. Jotono chwng thansa ma wngnai, thansa hwnkhe chwng phan kwrwi. Politics bai chwng thansa wngwi maya, religious bai chwng thansa wngwi maya. Thansa abo hai khe chwng ma wngnai, chini sinimung, chamung, kanmung, nungmung. Abono chwng systematically jokhon develop khlai swnam tlang thango, abono se hino thansa. Abono no, aboni alternate, aboni je result hinkhe equal to government, tamo government, Tiprasa government. Aboni alternate result no wngkha Tiprasa government. A system no twi dulna thangna bagwi no kaisa khachopsa hino, a khachopsa bumung mothasa, a mothasa ni bumung no Tiprasa. A Tiprasa no run khaio government of Tiprasa. Hingke amo hai kheno jekunu state, jekunu country amo hai kheno swnamjago. Wngo. Hingke jotono no khulumkha, jotono kaham kwrwng tongthung. Tei chini joto nai tongnai takhuk bukhuk song jotono no hambai riwi Jisu Khristo ni mung bai ang o samungno public ni bagwi tini ni simi phiyok rikha Imangni Haping city. Khulumkha.